Denizlerin fısıltısı, fırtınanın gücü ve tarihin en beklenmedik kumandanlarından birinin hikayesi. Çin denizinin tuzlu sularında, bir zamanlar en kalabalık, en korkulan ve en organize deniz gücünün başında bir kadın duruyordu. Ne soylu bir aileden geliyordu, ne de bir askeri deha olarak doğmuştu. O sıfırdan zirveye tırmanmış, imparatorluk donanmalarını dize getirmiş ve adını tarihin sayfalarına korsan kraliçesi olarak yazdırmış olan efsanevi figür, Qingshi. Peki, basit bir fahişeden devasa bir filonun amiraline uzanan bu inanılmaz yolculuk nasıl gerçekleşti? Hazır olun, çünkü bugün, Çin'in en güçlü korsanı olarak bilinen bu kadının, bir deniz subayı kadar disiplinli ve bir imparator kadar güçlü saltanatına yakından bakıyoruz. Qingshi, yaklaşık 1775-1844, tarihi kayıtlara sadece bir korsan olarak değil, aynı zamanda okyanusların gördüğü en başarılı ve en güçlü deniz komutanlarından biri olarak geçmiştir. Onun saltanatı, 19. yüzyılın başlarında, Çin kıyılarını kasıp kavuran ve Wing hanedanlığının tahtını bile tehdit eden bir gücü temsil ediyordu. Bu inanılmaz kariyerin başlangıcı ise oldukça mütevazıydı. Orijinal adı Shi Yang olan bu kadın, Guangxi'nin güneyindeki liman kentlerinde bir çiçek teknesinde, bir tür yüzengenele çalışmaktaydı. Bu dönem, ona yerel tüccarların ve denizcilerin, dolayısıyla da korsanların dünyasına dair ilk elden bilgi edinme fırsatını verdi. Hayatındaki dönüm noktası, 1801 yılında, o zamanlar en büyük ve en disiplinli korsan koalisyonu olan Kırmızı Bayrak filosunun lideri olan Cheng Zhengyi ile evlenmesiyle gerçekleşti. Cheng onu sadece bir eş olarak değil, aynı zamanda bir partner ve stratejik danışman olarak görmüştü. Bu evlilik, Shi Yang'a korsanlığın inceliklerini, deniz savaşının taktiklerini ve filonun lojistik yapısını öğrenme şansı tanıdı. Hatta bazı rivayetlere göre, Cheng onunla evlenmek için korsan filosunda söz sahibi olmasını şart koşmuştu. Bu da onun daha baştan ne denli zeki ve hırslı olduğunun bir göstergesidir. Evliliklerinin ardından, Shi Yang'ın adı, Cheng Yi'nin karısı, anlamına gelen Qingshi olarak anılmaya başlandı. Cheng Yi'nin 1807'deki beklenmedik ölümü, filonun geleceği için kritik bir an oldu. O dönemdeki ataerkil yapının beklentisinin aksine, Qingshi, kocasının konumunu ele geçirme kararlılığını gösterdi. Bu süreçte, üvey oğlu ve aynı zamanda sevgilisi olan Chang Pao'nun, Zheng Bao, desteği kilit rol oynadı. Chang Pao, filonun yetenekli bir amiraliydi ve Qingshi'nin liderliğini kabul etmesi, filonun bölünmesini engelledi. Qingshi'nin liderliği altındaki Kırmızı Bayrak filosu, eşi benzeri görülmemiş bir güce ulaştı. Tahminlere göre, filonun büyüklüğü 800'den fazla gemi ve 70.000 ila 80.000 korsan var. İndiriyordu. Bu, o dönemdeki çoğu ulusal donanmadan daha büyük ve organize bir güçtü. Qingshi, bu devasa gücü sadece yönetmekle kalmadı, aynı zamanda onu bir devlet aygıtı gibi işleyen bir sisteme dönüştürdü. Onun yönetim tarzı, klasik bir korsan reisinden çok, modern bir deniz subayının disiplinini andırıyordu. Qingshi, filosu içinde mutlak bir düzen sağlamak için son derece katı bir kanunname sistemi oluşturdu. Bu kurallar, onu ilk kadın deniz subayı unvanına yaklaştıran en önemli faktördür, zira yönetimi, rastgele şiddetten ziyade, titizlikle uygulanan bir hukuk sistemine dayanıyordu. Yağma ve paylaşım, yağmalanan her şeyin eksiksiz bir şekilde kayda geçirilmesi ve paylaşıma sunulması zorunluydu. Filo kumandanları, subaylar, yağmanın sadece küçük bir kısmını alabilirdi, geri kalanı filonun ortak hazinesine aktarılırdı. İzinsiz mal çalmanın veya saklamanın cezası ölümdü. Bu, filonun lojistik sürekliliğini ve disiplinini sağlayan temel kuraldı. Kadınlara yönelik yasaklar, bu, Qingshi'nin yönetiminin en dikkat çekici yönlerinden biriydi. Esir alınan kadınlara tecavüz etmek veya kötü muamelede bulunmak, kesinlikle yasaktı ve cezası ölümdü. Eğer bir korsan, esir aldığı bir kadınla evlenmek isterse, bu durum kayıt altına alınır ve kadınla sadakat yemini etmesi gerekirdi.
Bu, korsanların kadınlara yönelik davranışlarına standart getiren ve filonun itibarını korumaya yönelik devrim niteliğinde bir uygulamaydı. İzinsiz karaya çıkış, korsanların, belirlenen alanlar dışında izinsiz olarak karaya çıkması yasaktı. Bu, hem disiplini korumak hem de imparatorluk güçlerinin olası tuzaklarından kaçınmak içindi. Bu sert kanunlar sayesinde Kırmızı Bayrak filosu, sadece yağma yapan bir çete olmaktan çıkıp, merkezi otoritesi olan, lojistiği güçlü ve askeri disiplini yüksek bir deniz imparatorluğuna dönüştü. Ming Hanedanlığı'nın resmi donanması, Kırmızı Bayrak filosuna karşı defalarca mağlup oldu. Qing Shi'nin taktiksel dehası ve gemi kumandanlarının, subaylarının sadakati, imparatorluk gemilerinin organize saldırılarını bile boşa çıkardı. Öyle ki, bazı yenilgiler o kadar ağırdı ki, Ming hükümeti çaresiz kalıp, Portekiz ve İngiliz donanmalarından yardım istemek zorunda kaldı. Qing Shi'nin saltanatının zirvesi, 1808-1810 yılları arasına denk gelir. Bu dönemde Çin kıyı şeridi üzerinde tam bir kontrol kurmuştu. Ancak 1810'da Ming Hanedanlığı, onu askeri yollarla yenemeyeceğini anlayınca, ona bir af teklifi sundu. Bu af teklifi, korsan tarihinin en önemli olaylarından biridir. Çoğu korsan, ya savaşta ölür ya da yakalanıp idam edilirdi. Ancak Qing Shi, imparatorluk ile masaya oturdu ve kendi şartlarını dikte etti. Anlaşmaya göre, Qing Shi ve Changpao'nun önderliğindeki filonun büyük bir kısmı teslim olacak ve korsanlık faaliyetlerine son verecekti. En önemlisi, korsanların hiçbiri idam edilmeyecek ve hatta çoğuna imparatorluk donanmasında görevler verilecekti. Qing Shi, zekice bir hamleyle, Changpao'nun imparatorluk donanmasında yüksek rütbeli bir subay, amiral olarak atanmasını sağladı ve kendisi de, resmi af ile teslim olmak yerine, gönüllü olarak hizmete girme statüsüyle, yasal olarak tanınan bir pozisyon elde etti. Bu olay, Qing Shi'nin dehasının doruk noktasıdır. O sadece savaşta yenilmez olmakla kalmadı, aynı zamanda imparatorluk sistemini, kendi şartlarına boyun eğdirmeye zorladı. Bir fahişeden imparatorluk donanmasını dize getiren bir amirale dönüşen bu kadın, kalan hayatını saygın bir şekilde geçirdi. Changpao'nun ölümünden sonra bile, Macao'da kumarhane ve tuz kaçakçılığı işleri yürüterek zenginliğini ve etkisini sürdürdü. Qing Shi, denizcilik tarihinde, en büyük filoyu komuta eden, en katı disiplini sağlayan ve imparatorluk güçleri karşısında müzakere masasına oturup kendi zaferini ilan eden tek kadın korsan olarak anılmaktadır. O, bir isyancıdan, bir subaydan ve bir stratejistten çok daha fazlasıydı. O, denizlerdeki gücün kadın sesiydi ve bıraktığı miras, tarihin en ikonik figürlerinden biri olarak yaşamaya devam etmektedir.